Yo. Ayo, kita mau memasuki Keraton, Museum Keraton Yogyakarta. Nah, ini sedang ada pertunjukan. Ini namanya pertunjukan apa ya? Ini Fotografer sebagai fotografer dikasih ini fokus pariwisata. fotografer ini siapa yang video kampret? Gendingan, namanya gendingan. Gending. Oh. Makam sah. Hah? Makam. Mas Boy, gimana Mas Boy? Rame. Mana? Tapi kok nggak ada yang muncul? Sangat terasa dengan semuanya ya. Alhamdulillah, heritage of Indonesia. Ini namanya gendingan. Merumuskan pengetahuan keraton. Ini adalah dalamnya keraton dan satu warga harus ingat ini sobek yang pertama, yang kedua makan rapi kayak mau kuliahan nggak boleh dibuka rapi. Ada juga ada yang nggak rapi jaketnya itu dibuka. Saya aneh terhadap negeri kita sendiri, penduduk Indonesia tidak ada yang menonton satupun, hanya dari kita semua. Tapi orang luar negeri menghargai karya Indonesia. Bisa dilihat boleh semua yang menonton gamelan ini pertunjukan ini, tidak ada orang Indonesia. Masih. Ini resmi.